Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam mangko ngertiya sira annatil katoriqat astune iku lah mengkono dalan yaiku manggon ning madrasah-madrasahe para ulama akhirat. Ning gone pondokan-pondokan sufi iku al-musla kang luweh utama fi hadza sya'ni dalam ikilah tingkah li ammati ahli ilmi kedue umume ahli ilmu wal istihadilan istihad ini bukan dalam arti beristihad untuk menyimpulkan hukum-hukum, tapi beristihad dalam arti berjuang keras untuk mendapatkan capaian-capaian spiritual ya. Tinggal di madrasah-madrasahnya para ulama akhirat dan pondokan-pondokan sufi itu adalah jalan yang lebih utama, lebih baik bagi para ahli ilmu dan orang-orang yang sedang berjuang untuk membangun kapasitas spiritual, ya, membangun membangun kemampuan lahir batinnya di dalam beribadah kepada Allah. Wadhalika ta mengkono-mengkono luwih utama iku li anha krasdune pira-pira madrasah iku jamaat ngumpulake apa madaris al maknaya ini ing makna loro wal faidataini lan faedah loro allataini ihdahuma kang utawi salah sijine loro iku al uzlatu uzlah anin nasi saing menungso wa tafarrudulan mencil anhum saing menungso bisobati kelawan membersamai wal mukhalatati lan nyampuri wal muzahamati lan desek-desekan fi umurihim ing dalam pira-pira urusane menungso. Ya, ini lebih utama karena dua alasan. Alasan pertama karena tinggal di madrasah-madrasah di pesantren-pesantren begini ini ya menggabungkan dua makna, dua faedah. Ya, yang pertama ya faedah menyingkir dari manusia pada umumnya, tidak ikut-ikutan ngurusi urusan-urusan manusia pada umumnya, ya, mengasingkan diri di pondokan-pondokan itu. Ya. Nah makna wasanya tu tema anak yang kedua iku al musyarakatu. Bergabung ma'hum sertane menungso sertane nas fi jumaihim ing dalam pira-pira jumatane nas wa jamaatihim lan pira-pira jamaahin nas wa taksiru sya'airil islami lan ngekeh-kehake pira-pira tetengere Islam, syiare Islam. Syiar itu tetenger, tanda. Fatah sulu monggo. Yang kedua, manfaat yang kedua, faedah yang kedua adalah tetap bergabung dengan orang banyak di dalam Jumatan, sholat Jumat jamaah dan memperbanyak syiar Islam. Fatah sulu mongko hasil apa salamatu selamat allatihya kang utahe slamet iku lil munfaridina tetep kedue wong-wong kang mencil, wong kang mengasingkan diri dari orang banyak wal khairul lan kebagusan al katsiru kang akeh alladzi huwa kang utawi khairul katsir iku li ammatil muslimina tetep kedue umume wong-wong muslim ma'ama sertane barang
Linnasi kang tetep kedue menungso, kang iku tetep kedue menungso masyarakat umum fihim ing dalem munfaridin minal qudwati utawi panutan wal barokati lan barokah wan nasihati lan nasihat ya. Nah dengan demikian tinggal di madrasah-madrasah di pondokan-pondokan sufi itu menjadikan para ahli ilmu ini selamat seperti selamatnya orang-orang yang mengasihkan diri. Ya, pada saat yang sama dia juga menghasilkan banyak kebaikan ya, yang diperoleh oleh kaum muslimin pada umumnya, yaitu Jumatan dan jamaah dan lain-lain. Nah, dan pada saat yang sama juga dia menyediakan apa yang dibutuhkan oleh orang banyak dalam hal memberi teladan sebagai panutan dan barokah dan nasihat. Fasara mengko dadi apa sukun manggon fiha ing dalem madaris iku adalu tariqin a'dala tariqin luweh jejeke dalan wa ahsana halin lan luweh baguse tingkah wa aslama sabilin lan luweh slamete dalan. Maka tinggal di madrasah-madrasah dan pondokan-pondokan itu adalah jalan yang lebih tegak, lebih lurus, lebih dan keadaan yang lebih baik, jalan yang lebih selamat. Wali ada sya'ni lan krana ikilah tingkah aqoma jumenengake sapa aktsarul arifina akeh-akeh para ahli makrifat benan nasi ing dalam antara menungso linaf'ihim lah akoma manggon ngono tinggal akoma mukim tinggal sapa aksarul arifina akeh-akeh ahli makrifat benan nasi dalam antara menungso. Ya karena alasan inilah maka sebagian besar ahli makrifat itu tetap tinggal bersama-sama dengan orang banyak, tidak mengasihkan diri. Ya. Kenapa linaf'ihim krana manfaate arifin li ibadatillahi taala maring ngibadah marang Allah taala fi babid dini ing dalem bab agama wa qillati azahum lan krana sithike pilarane arifin wa musyahadatil khalqi lan ngancani makhluk wa musyahadatil khalqi lan kesaksiane makhluk orang banyak li adabihim maring tata kramane arifin wa husni rusumihim lan baguse pira-pira cirine ya. Arifin ciri karena tingkah lakunya. Tiak tadu supaya podo anut sopo kholq sopo menungso bihim kelawan arifin. Ya. Banyak diantara ya sebagian besar ahli ma'rifat itu tetap tinggal bersama-sama dengan manfaat dengan masyarakat karena tinggal bersama masyarakat itu ya tetap bermanfaat, memberikan manfaat dalam hal ibadah ya, dalam hal agama, dan bahwa para arifin itu ya sedikit sekali atau hampir tidak pernah menyakiti orang banyak, dan orang banyak menyaksikan tata krama dari para arifin, para ahli ma'rifat itu, kebaikan tingkah lakunya, sehingga masyarakat kemudian mengikuti, menjadikan mereka sebagai teladan. Fa'anna lisanal hali mengkosdune lisane tingkah iku afsahu luweh fasih, luweh kandas
luwih tajam min lisanil maqali tinimbang lisane ucapan. Ya. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Jadi kalau kita memberi nasihat dengan teladan itu lebih terasa ketimbang hanya memberi nasihat dengan ucapan. Ya. Dalam peristiwa Hudaybiyah, kita tahu peristiwa Hudaybiyah itu Rasulullah SAW bersama para sahabat sebetulnya berangkat ke Mekah untuk melaksanakan ibadah umroh. Karena Rasulullah bermimpi melakukan ibadah umroh bersama para sahabat. Ketika diceritakan mimpi itu, kemudian para sahabat langsung, ya sudah mari kita berangkat bersama-sama ya Rasulullah, kita umroh sekarang. Berangkatlah para Kanjeng Nabi dan para sahabat. Nah sampai di Hudaybiyah, Kanjeng Nabi mengirim utusan ke Mekah. Karena ini sebelum Fathu Makkah, masih dalam permusuhan dengan orang-orang Mekah, untuk meminta supaya diberi jalan untuk melaksanakan ibadah umroh dengan damai. Nah, kemudian orang Mekah mengirim utusan untuk menemui Rasulullah dan terjadilah apa yang disebut sebagai perjanjian Hudaybiyah, yang isinya antara lain Kanjeng Nabi sepakat untuk menunda umrohnya tahun depan, ya. Sehingga tidak jadi umroh. Kanjeng Nabi tidak jadi umroh, karena sepakat menunda umrohnya tahun depan. Nah, para sahabat ini tidak terima dengan perjanjian itu. Gimana kita sudah jauh-jauh, sudah sampai di sini, di Hudaybiyah sini kok nggak jadi umroh nih, gimana? Nggak terima. Tapi Kanjeng Nabi sudah menyepakati itu dengan orang-orang Mekah. Nah, kemudian Kanjeng Nabi memerintahkan, sudah mari kita tahallul dan menyembelih dam karena tidak jadi umroh. Mari tahallul dan menyembelih dam. Kanjeng Nabi memerintahkan kepada para sahabat untuk menyembelih dam. Tapi sahabat-sahabat ini karena masih gak terima, mereka tidak segera mau mengerjakan perintah Kanjeng Nabi, gak segera menyembelih dam. Sampai Kanjeng Nabi mengeluh, ini bagaimana orang-orang ini, sudah kuperintahkan menyembelih kok tidak mau menyembelih, ini gimana? Nah, lalu Siti Aisyah yang kemudian matur kepada Kanjeng Nabi, kata Siti Aisyah, ya gitu itu kalau panjenengan terus keluar nuntun kambing jenengan sembelih sendiri, itu pasti orang-orang akan ikut semua. Kanjeng Nabi itu betul juga. Terus akhirnya Kanjeng Nabi segera ambil kambing disembelih sendiri sama Kanjeng Nabi. Nah, begitu lihat Kanjeng Nabi nyembelih kambing sendiri, ya yang lain kemudian ikut. Ini lisanul hal afsahu min lisanul maqal. Ketika Kanjeng Nabi memerintah dengan ucapan, para sahabat ini masih enggan melaksanakan. Tapi begitu Kanjeng Nabi menyembelih sendiri, ini lisanul hal, para sahabat kemudian mengikuti. Ya. Jadi keteladanan itu lebih tajam daripada sekedar ucapan. Itu sebabnya perintah di dalam Quran itu, perintah dakwah itu pertama-tama dengan hikmah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Hikmah kemudian mau'izatul hasanah. Hikmah itu apa? Hikmah itu menurut siapa? Syekh Sulaiman bin Umar Al-Ajili yang terkenal dengan sebutan Al-Jamal. Hikmah itu adalah itu apa? Itqanul fi'li muwafaqan bil ilmi. Itqanul fi'li muwafaqan bil ilmi. Menyempurnakan laku secara bersesuaian dengan ilmu. Artinya apa? Hikmah itu keteladanan. Nah, setelah beri teladan, baru dengan mau'izah hasanah, dengan ucapan, dengan nasihat yang baik, ya, melalui ucapan. Ya.
Oh, sukses Kanjeng Nabi dalam berdakwah itu karena sebelum Kanjeng Nabi memerintahkan apapun, beliau memberi contoh dulu sehingga gampang perintahnya itu. Ya. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihatku salat. Jadi Kanjeng Nabi sudah salat dulu baru nyuruh salat. Sehingga enggak butuh banyak omongan. Ya kalian ayo salat. Seperti apa? Ya seperti aku salat. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Kanjeng Nabi sudah melakukan dulu, beri teladan dulu. Ya. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Biyen niku ana perdebatan tentang usolli. Kita ini kan diajarkan bahwa setiap sholat itu baca usolli dulu. Usolli fardhul isya arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati fardhon lillahi ta'ala. Melafadzkan niat. Itu namanya talaffuz bin niat. Muni usolli cara Jawane. Ya, muni usolli. Aduh, ini ditentang oleh sebagian orang ya. Dulu itu yang getol menentang antara lain ya dari kalangan Muhammadiyah dulu, sekarang udah enggak begitu lagi. Dulu getol tentang apa itu, enggak bid'ah itu, enggak ada contohnya. Ya. Sehingga di mana-mana terjadi perdebatan, sempat menjadi perdebatan umum orang itu di warung-warung kopi berdebat soal ini. Ya. Nah, terus ono santri sing wis tau ngaji sithik-sithik ya. Senajan durung katam dijak debat karo wong sing anti usolli ku mau. Ora bener lho, ono hadise kok. Ketika dikatakan muni usolli iku bid'ah ora ono contone. Ya. Jare santri iku, lho, ora ana contone piye ana hadise kok. Piye? Lah iku shollu kama ra'aitu muni usolli. Kon muni usolli. Nah, karena ini talaffuz bin niyah, mengucapkan niat. Yang menurut sebagian orang itu bid'ah. Enggak ada dalilnya. Ya. Talaffuz bin niyat itu. Nah, dulu itu pernah terjadi ketika hasil perundingan Linggarjati sangat merugikan Republik. Karena kemudian kesepakatannya adalah bahwa Republik hanya diberi kekuasaan yang sangat terbatas, wilayah yang sangat terbatas di Jawa Tengah dan Jawa Timur. Yang lain masih dikuasai oleh Belanda, perjanjian Linggarjati itu. Yang kemudian menyebabkan Bung Karno harus ibu kota harus pindah dari Jakarta ke Jogja. Sehingga di Jogja itu ada istana negara namanya Gedung Agung, istana negara. Karena ibu kota pindah dari Jakarta ke Jogja gara-gara perundingan Linggarjati itu. Nah, sih banyak orang tidak terima ini gimana ini pemerintah ini membuat kesepakatan kok seperti ini gimana? Banyak yang nggak terima. Termasuk Masyumi, pada waktu itu belum ada pemilu dan NU masih anggota Masyumi bersama-sama dengan Muhammadiyah dan lain-lain. Ya. Nah, sampai kemudian timbul protes sehingga ada yang menginginkan di antara pemimpin Masyumi untuk memboikot pemerintah. Kita tidak usah ikut pemerintah kalau begitu, pemerintah begini. Kita melawan aja gerilya. Tidak usah ikut pemerintahan. Gitu. Nah, ini kemudian disanggah oleh Kiai Wahab Abdullah. Kiai Wahab Abdullah mengatakan, tidak bisa begitu. Mari kita tetap ikut pemerintahan supaya kita bisa memperbaiki pemerintahan itu dari dalam. Kalau kita di luar pemerintahan, kita cuma bisa teriak-teriak tanpa
tanpa mendapatkan jalan untuk memperbaiki secara langsung. Itu dalile iku. Malayudraku kulluh layutraku julluh. Apa yang tidak bisa didapatkan seluruhnya, ya apa yang menjadi pokok, menjadi masalah, menjadi sesuatu yang paling penting itu jangan dibuang. Kita tetap ikut di pemerintahan supaya kita bisa memperbaiki dari dalam. Wah, terus ada tokoh Muhammadiyah namanya Kiai Hajid. Kiai Hajid menyangkal, lu jadi apa itu? Kalau kita masuk ke pemerintahan lalu apa niatnya? Kata Kiai Wahab, ya niatnya memperbaiki pemerintahan. Kita ikut dalam pemerintahan, dalam kabinet dengan niat untuk memperbaiki pemerintahan. Nah, Kiai Hajid, loh kalau begitu, kalau memang niatnya itu, Kiai Hajid tokoh Muhammadiyah, kalau memang niatnya itu, ya ini niat itu harus ditegaskan, dinyatakan dengan tegas-tegas. Kita nyatakan dengan eksplisit, dengan terbuka dan tegas bahwa niatnya masuk ke pemerintahan, memperbaiki pemerintahan. Kata Kiai Hajid, langsung disaut sama Kiai Wahab, loh, apa dalilnya talafut bin niat? Dia bilang Kiai Wahab gitu. Karena biasanya orang Muhammadiyah itu tidak mau talafut bin niat, kok ini minta supaya ada talafut. Talafut bin niat. Ya fasara mengko dadi apa zalika mengkono-mengkono manggon ning gone madrasah lan pondokan niku ahsana tadbirin paling apike pernata fi amri dini dalam urusan dunya, fi dalam urusan agama, fi amri dini dalam urusan agama, lil ilmi maring ilmu wal ibadati lan ibadah, wa ahkama ra'yin lan paling jejeke penemu, ya. Maka tinggal di madrasah dan pondokan-pondokan itu ya adalah cara yang paling baik di dalam mengelola urusan agama untuk untuk mengembangkan ilmu dan ibadah, dan cara itu adalah pandangan yang paling lurus, paling benar. Fa in kila mongko lamun ditakokake, fama mongko iku apa halul murid utahe tingkai wong kang golek. Murid iku wong kang golek, orang yang mencari pencerahan. Mal mustahidina sertane wong kang padha istihad, padha berjuang, wal mutadinal wong kang padha riyadhah, padha tirakat. Ayah sabuhum ana ta ngancani sapa murid hum ing mustahidin mal murtadin, aw ya'taziluhum utawa misai sapa murid hum ing mustahidin. Lalu bagaimana sekarang kalau bersama apa yang harus dilakukan oleh seorang murid, seorang yang mencari pencerahan batin, ya, dengan orang-orang yang sama-sama sedang berjuang dan sedang bertirakat itu? Apakah tinggal bersama mereka atau memisahkan diri dengan mereka? Fa'alam mongko ngerti sira annahum mustune mustahidin wal murtadin idza kan nalikane ana sapa mustahidin iku sabitina tetep sapa iku tetep ala rusumihim ing atase pira-pira cirine mustahidin al ula kang kawitan, wasiratihim lan lakune mustahidin al maurusati kang den warisi an salafihim saking pendahulune mustahidin, fahum mongko utawi mustahidin iku ajallu ikhwanin paling agunge pira-pira dulur fillahi ing dalem Gusti Allah azza wa jalla, ing dalem ngabekti marang Gusti Allah azza wa jalla. Wa ashabin lan paling agunge kanca, wa awanin lan pembantu, para pembantu ala ibadatillah ta'ala ing atase ibadah marang Allah taala. Ya, para mustahidin, para ahli tirakat, ahli riyadhah itu selama mereka masih
lurus dalam lagu yang mereka warisi dari para pendahulu mereka, mereka itu adalah saudara-saudara fillah yang paling baik, yang paling agung, paling hebat, teman-teman yang paling hebat, pembantu-pembantu yang paling hebat di dalam beribadah kepada Allah Ta'ala. Fala tasa'uka mongko orang legani ing sira anhum saking mustaidin apa uzlatun uzlah wa tafarrudun lan mencil. Uzlah misah wa tafarrudun lan mencil. Wa innama mithluhum, maka ya tidak benar, tidak bisa kamu menjauhi mereka, mengasingkan diri dari mereka. Wa innama masaluhum ngono. Wa innama mithluhum wa innama mithluhum lan aing pestine utawi padane mustahidin wa murtadin iku misluma padane barang tasma'u kang krungu sira min zuhadi Lubnana saking para ahli zuhud Libanon zaman semono ya wa ghirhim lan liyane zuhadi Lubnan anna minhum stune iku setengah saking zuhad Lubnan jamaatin pira-pira kumpulan ya ta'awanuna kang saling tolong menolong sapa jamaat alburi ngatasi kebagusan wa taqwa lan takwa wa tawasona lan saling mewasiati sapa jamaat bil haqi kelawan kebenaran wa sabr lan kesabaran. Orang-orang seperti itu para mustahidin dan murtadin ahli tirakat yang masih teguh di dalam menekuni lagu yang mereka warisi dari para pendahulu mereka, itu mereka seperti para ahli zuhud di Libanon dan lain-lain. Ya, di antara mereka itu ada kumpulan-kumpulan orang yang saling tolong menolong dalam kebagusan dan takwa, saling berwasiat dalam kebenaran dan kesabaran. Wa amma idza taghayyaru anapun nalikane berubah sapa mustahidun an siratihim saking lagune mustahidun wa tarokulan ninggal sapa mustahidun rusumahum ing cirine mustahidun wa akhallu lan ngowahi sapa mustahidun bitariqatihim kelawan dalane mustahidun al maurusati kang den warisi an aslafihim saking para pendahulune mustahidun as-sholihin kang padha saleh kabeh. Fahukmu hadal mustahidi mongko utawi hukume ikilah mustahid wong sing berjuang al murtadi kang tirakat ma'ahum sertane mustahidun sing wis berubah mau iku kahukmihi ke hukume mustahid ma'asair nasi sertane sawenehe menungso ya. Jadi kalau para ahli tirakat itu sudah tidak lagi melaksanakan apa yang mereka warisi dari para pendahulu mereka yang soleh-soleh, sudah berubah laku mereka ya. Maka ya mereka sama saja dengan manusia-manusia lain ya. Bagi seorang murid, bagi seorang yang sedang berjuang, ya mereka sama saja dengan manusia-manusia yang lain. Yalzamu zawiyatahu netepi Sopo mustahid zawiyatahu enggon sepene ing tempat pengasingane mustahid wa yakufu lan ngeker menahan sopo mustahid di sana ing lisan mustahid usyarikuhum lan nyekutoni bergabung sapa mustahidun ing mustahidin fi khairatihim ing dalam pira-pira kebagusan mustahidin wa yujanibuhum lan ngedoi sapa mustahidun ing mustahidin fi sairi ahwalihim ing dalam sawenehe pira-pira tingkah mustahidin wa afatihim lan pira-pira bahayane mustahidin. Ya, jadi sama dengan orang-orang yang lain ya. Jadi kayak di pondok begini nih, kalau santri-santrinya ini masih menekuni
cara seperti yang diwarisi dari para pendahulu dulu, ya ini berarti memang ini santri-santri ini adalah teman-teman yang paling baik di dalam tolong menolong untuk beribadah kepada Allah. Tapi kalau santri-santri ini sudah berubah tingkah lakunya, tidak lagi mengikuti teladan dari para pendahulu, ngaji ini rasa-rasen, deres rasa-rasen dan seterusnya, ya mereka ini sama saja dengan orang-orang yang tinggal di luar pondok, sama aja. Nah, apakah kita masih tetap harus mondok? Ya tetap mondok, tapi surah usaha kakean kumpul karo wong elek-elek iki. Orang-orang santri-santri yang sudah berubah kelakuannya ini ndak usah terlalu dijadikan teman dekat, perlakukan seperti orang-orang lain. Tetap tinggal di pondok seperti santri-santri yang lain, tapi menahan lidah, tidak banyak omong, dan tetap ikut dengan kegiatan-kegiatan yang baik bersama-sama yang lain, tapi ya tidak ikut-ikutan dalam hal-hal yang lain. Jamaah itu ya ikut jamaah, Jumatan bareng ikut Jumatan, ya. Ngaji bareng-bareng ikut ngaji, ya. Tapi engko nek do remi ya ora usah melu. Ngono. Nek do mlaku-mlaku ning prapatan Jaini bareng ora usah melu. Sama dengan yang lain. Fayakunu mongko ana sapa mustahid wa ya mustahid iku fi uzlatin ing dalam uzlah min ahlil uzlati, saking ahli uzlah, munfaridan tur mencil, anil munfaridina saking wong kang mencil. Jadi menjadi uzlah dari para ahli uzlah, mengasingkan diri dari orang-orang yang mengasingkan diri. Iku nek istilah sing populer saiki dadi core of the core, ya. Intinya inti. The core of the core, ahlinya ahli. Iku. Dadi ngono. Karena apa? Yang penting kan, yang dipentingkan adalah memelihara keselamatan hati. Fa in kulta mengko lamun ngucap sira ngucap piye? Fa in ikhtaro mengko lamun milih sapa hadzal mustahid ikilah sawijining mustahid al murtadu kang ahli riyadhah ayah ruja ing yen to metu sapa mujtahid mimpenim saking antarane para mustahidin ila makanen akhara maring panggonan kang weneh li solahin krana kebagusan yarahu kang ningali sapa mustahidu ing solah fi nafsi ing dalam awake dhewe mustahid wa tajtani balan ngedoi sapa mustahid afatan ing bahaya tadkhulu kang manjing apa afat alaihi ing atase mustahid fi sohbatin ing dalam ngancani mustahidin. Nah, bagaimana kalau kemudian orang ini lalu memilih untuk tidak tinggal di pondokan? Tapi karena khawatir kalau tinggal di pondok dia akan mendapatkan pengaruh yang jelek dan memilih untuk tinggal di tempat lain, ya. Karena di pondokan itu santri-santrinya sudah kacau, daripada tinggal di pondok lebih baik tinggal di tempat lain aja, sudah nyepi aja, nggak usah tinggal di pondok. Itu kalau gitu bener apa enggak? Fa'lam mongko ngerti sira anna hadzal madarisa ing stune iki la pira-pira madrasah war ribatati lan pira-pira pondokan iku bimanjilati hisnin hasinin
kelawan kedudukane benteng asline kang sangat melindungi, yang kokoh. Ya tahassanu kang berlindung biya kelawan madaris sapa al mustahiduna para mustahid anil qutai saking pira-pira rampok wasturraqi lan pira-pira maling. Wa annal kharijalan setuhune sak jabane madaris iku bimanzilati sohrai kelawan kedudukane ora-ora taduru kang mubeng-mubeng fiha ing dalam sohra yang beredar fiha ing dalam sohra apa fursanus sayatini tentarane pira-pira setan askaron kelawan sak askar. Askaron kelawan sak askar iku sak batalion. Sak batalion iku segelar sepapan. Fatas lubuhu mongko apa jenenge? Mongko ngunus menghunus ya menculik sapa fursanus sayatin hu ing mustahid au tastaksiruhu utawa menawan menjadikan tawanan sapa fursanus sayatin hu ing mustahid. Ya. Jadi pondokan itu madrasah-madrasah dan pondokan-pondokan itu seperti benteng yang kokoh di mana para mustahidun, orang-orang yang sedang berjuang di dalam ibadah itu berlindung dari rampok dan pencuri. Sedangkan dunia di luar madrasah dan pondok-pondok itu seperti padang yang luas, ya. Yang di padang itu beredar tentara-tentara setan, ya. Batalion demi batalion yang bisa menculik orang itu dan menjadikannya tawanan. Bisa menculik seorang mustahid itu dan menjadikannya tawanan. Fakaifa mongko iku kepriye haluhu tawi tingkai mustahid idza kharaja nalikane metu sapa mustahid la sakhra maring ora-ora wa tumakkinu ya la jelas so. Ya wa tumakkinu lan mungkinake apa sakhra al adwa ing mungsuh minhu saing mustahid mingkuli jamin nibin saing saben-saben arah ya malu agawe sapa musuh bi kelawan mustahid maing barang ya sau kang ngarepake sapa musuh. Ya. Nah, bagaimana kemudian nasib si mustahid ini kalau dia keluar dari benteng ke tengah padang yang di tengah padang itu dimungkinkan musuh menyerangnya dari segala arah dan melakukan apa saja yang dikehendaki oleh musuh itu. Artinya dia kemudian membuka diri untuk diserang oleh musuh karena keluar dari benteng. Faidan laisa lihadza mongko dumadaan ora ana iku lihadza dhaifi tetep kedue ikilah wong kang apes, wong kang lemah illa luzumul hisni kejaba netepi benteng. Maka tidak ada pilihan bagi orang yang lemah kecuali tetap tinggal di dalam benteng di madrasah-madrasah dan pondokan-pondokan itu. Wa amar rajulul qawiyyu anapun utawi wong al qawiyyu kang kuat al basiru kang waspada alladzi la yaglibu kang ora ngalahake hu ing rajul sapa al adau pira-pira musuh wastawalan padha indau mungguhe rajul apa al hisnu benteng wa sahra ulan ora-ora
fala khofa mongko ora ana kuwatir iku maujud alaihi ing atase rajul idza kharaja kana metu sapa rajul ya. Nah adapun seorang yang kuat yang waspada yang tidak bisa dikalahkan oleh musuh yang baginya di dalam benteng atau di luar benteng itu sama saja ya ndak khawatir kalau keluar juga ndak ada kekhawatiran kalau keluar dari benteng ya. Ghairu annal kauna ya, angin setuhune keberadaan fil hisni dalam benteng iku ahwatu luweh hati-hati ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah ya tentu saja bahwa keberadaan di dalam benteng itu lebih hati-hati dalam keadaan apapun lebih hati-hati walaupun orang itu kuat tapi tetap berada di dalam benteng itu lebih hati-hati daripada keluar dari benteng. Idza yu'manu krana ora den gawe aman sapa wong minal falatati saing pira-pira minal falatati saing pira-pira kelengahan lengah sehingga diserang oleh musuh wal ittifaqati lan nyocoki bersepakat ma'akurona isui sertane pira-pira kancane elek kancane kejelekan sebab bagaimanapun tidak ada yang orang yang sepenuhnya aman dari kelengahan yang tidak bisa lengah sama sekali itu tidak ada walaupun orang kuat juga ada saatnya dia lengah dan kemudian terjerumus dalam kesepakatan bersama orang-orang jelek ya, bersama teman-teman yang jelek, teman-teman dari kejelekan. Wa idza kana nalikane ana apa al amru perkara iku bihadhil masabati lan iki langgon bali ya. Dengan keadaan yang seperti ini fal kaunu mongko utahe keberadaan ma'a rijalillahi sertane rijalillah sertane wong-wong kang ngabekti marang Gusti Allah ya. Wong-wong kang menekuni ibadah kepada Allah iku rijalullah ya. Wasabru lan sabar ala masyaqqatis sohbati ngatasé abote kekancan iku aula luweh utama lil murtadi kedue wong kang ahli riyadhah wa tullabil khairi ya. Wa tullabil khairi lan wong kang tukang golek kebagusan bikuli halin kelawan saben-saben tingkah ya. Maka tinggal bersama para rijalullah orang-orang yang tekun dalam ibadah kepada Allah dan sabar dengan kesulitan apapun selama berkumpul dengan mereka itu lebih utama, lebih baik bagi seorang yang beriadah dan mencari kebaikan ya, dalam keadaan apapun ya. Walam mani'a lan studi kelakuan iku lamani ora ana cegahan
iku maujud lil qawi kedue wong kang kuat al balighi kang wis tumeka mablagul istiqomati ing nggon tumekane istiqomah ani tafarrudi saking mencil minhum saking rijalullah ya. Nah bagi orang yang kuat yang sudah sampai pada level istiqomah ya, sampai pada tingkat istiqomah ya ndak ada masalah, tidak ada tidak ada halangan bagi dia untuk menyendiri dari rijalullah. Fa'lam mongko ngerti sira hadil jumlah ing ikilah gemblengan wa ta'ammalha lan angen-angen sira ha ing hadil jumlah tagnim mongko mengambil keuntungan sira wa taslam lan slamet sira insya Allah ngersakake sapa Allah taala ya. Pahamilah dan pikirkanlah hal ini supaya engkau bisa mengambil keuntungan dan selamat ya insyaallah. Fa in kila mongko lamun den takoake. Fama mongko utawi napa niku takulu ngendikan panjenengan dawuh panjenengan fi ziyaratil ikhwani ing dalem nilii pinten-pinten dulur fillahi ing dalem Allah. Ikhwan fillah itu saudara fillah itu saudara yang menjadi saudara karena Allah. Menjadi saudara karena Allah. Artinya apa? Menjadi saudara karena Allah itu ya karena kita melihat kebaikan-kebaikannya di dalam beribadah kepada Allah, di dalam mendekatkan diri kepada Allah. Itu saudara fillah. Kita bersaudara dengannya karena berjuang bersama untuk mencapai ridha Allah, untuk mencapai kebaikan-kebaikan di mata Allah. Ya. Itu saudara fillah, ikhwan fillah. Ya. Wa muwasalatil ashabi lan nyambung pira-pira kanca bitalaki kelawan pertemuan wa tazakuri lan omong-omongan. Lajeng menawi ndugeni kanca-kanca fillah, dulur-dulur fillah lan nyambung hubungan kalian kanca-kanca kanthi pepanggihan lan omong-omongan niku sepundi angsal napa mboten. Bagaimana kalau kita mengunjungi saudara-saudara ikhwan fillah, saudara-saudara kita fillah dan menyambung hubungan dengan mereka dengan cara bertemu dan berbincang-bincang dengan mereka, ini boleh apa enggak? Menurut panjenengan bagaimana? Fa'alam mongko ngertiya sira anna ziyaratal ikhwani ing setuhune nilii dulur fillah azza wa jalla iku min jawahiri ibadatillah taala setengah sangi pira-pira mutiarane ibadah marang Allah taala wa fiha lan iku tetep ing dalem ziarah al-zulfatu utawi parek al-karimatu kang mulya ilallah azza wa jalla maring Allah azza wa jalla ma'ama sertane barang fiha kang tetep ing dalem ziarah min durubil fawaidi utawi pira-pira wernane faedah wa salahil qalbi lan baguse ati. Ketahuilah bahwa mengunjungi saudara-saudara fillah itu termasuk di antara mutiara-mutiara ibadah kepada Allah. Dan di dalam mengunjungi ikhwan, mengunjungi saudara-saudara fillah itu menimbulkan kedekatan yang mulia kepada Allah. Dan di dalam mengunjungi ikhwan fillah itu ada berbagai macam faedah dan kebaikan bagi hati.
Walakin bisyarta ini, tetapi ini kelawan syarat loro. Untuk itu ada 2 syarat. Ihdau mau ta salah sijine syarat loro iku Allah takhruja. Yen to ora metu sira fidzalika ing dalem kono-kono ziarah ilal iktari maring ngakeh-akehake wal ifrati lan banget-bangetake. Ya. Syaratnya pertama, kalian ya mengunjungi tapi jangan sering-sering. Jangan sering-sering dan jangan berlebihan. Ya, mengunjungi teman itu ya ngomong seperlunya, yang baik-baik, ya kalau cukup ya segera pamit, nggak usah terus jagungan sampai semalam suntuk gitu, ifrat namanya, ya, nggak usah ngobrol ngalor ngidur nggak jelas, ya, tujuannya itu nggak usah, ya. Ya mulane aku wingi muni bahwa hakikate kowe ngaji iki tabarruk. Mergo wangel banget ngamalno iki. Piye carane ngamalno? Wangel abote ora karuan. Ya. Amalno abote ora karuan. Lah nek niate tabarruk ya muga-muga awake dhewe ora dituntut men. Kowe ngaji kok ora mbok amalno. Ngono repot awake dhewe. Nek niate tabaruk kok mboten kula namung ngalah barokah tok niku. Ngono kan itu. Nah, boten ngene. Senajan ya kita tetap mohon kepada Allah mudah-mudahan diberi karunia bisa mengamalkan. Ya, diberi karunia bisa mengamalkan. Tapi ya pertama niatnya tabaruk sajalah dulu. Ya. Aku iku nek pengajian kerep-kerepe aku muni monggo para sederek kita niati jagongan aku muni ngono. Niki kita niati jagongan mawon. Soale nek niate thalabul ilmi niku abot, nek thalabul ilmi niku jenengan kudu nganggo tata krama, ora kena udut barang niku ora kena thalabul ilmi karo udut ta. Karo sambi mangan jajan barang ora kena, jagongan kan kepenak. Pengajian niku thalabul ilmi soalnya repot. Ya. Mabote ngene, kena dolan ning gone kanca iku boleh ya, berkunjung kepada ke tempat teman-teman boleh, tapi ya jangan sering-sering dan jangan berlebihan. Wah, padahal nek dolan niku karepe wah nyambel terong, ngopi, remi biasanya. Biasane ngono kelakuane wong-wong iku masyaallah. Ya tak kok piye karepmu? Silaturahim, silaturahim remi. Ya Allah. Abote sampombo. Berat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. La Abi Hurairah tamaring Abi Hurairah radhiyallahu anhu ngendika kanjeng Nabi zur ghibban tazdad hubban. Zur ghibban tazdad hubban. Zur tili osiro giban kelawan arang-arang tazdad mongko tambah siro apane hubban tresnane. Berkunjunglah kalian secara jarang-jarang saja, maka akan bertambah cinta kalian. Zurhibban tazdad hubban. Ya.
Kalau ketemunya itu jarang, kita ini sudah suka kepada orang, tapi kemudian ketemunya jarang, ini akan bertambah rasa cinta. Nah, kalau ketemu terlalu sering, itu susu malah iso sebel. Murah moro itu, susu sebel. Ya Allah, ya Allah, aku dhewe ngrasakno, aku iku kerep lunga engko terus mulai lunga neh mulai krasa saben mulai koyo nganten anyar mergo tambah terus sawalike aku krasa lunga kaji karo bojo ketoke enak lunga kaji karo bojo tapi wong kaji ku gak ana pergaulan liyane. Ulah klub wis kumpul ambek bojoe turu ya bojo metu ambek bojo ning ndi ketemu wong iki terus ae. Iku suwe-suwe sebel men kudu tukaran ae iku saben rasa dhewe saben kaji karo bojo iku bar-barane kudu tukaran. Mergo kekerepen ketemu. Zur ghibban tazdad hubban. Nek tilek iku ya arang-arang ae. Berkunjunglah secara jarang-jarang maka akan bertambah kasih sayang. Tambah cintanya. Wasani utai kakabeh pindho iku antahfadhal yen to ngreksa sira haqqo zalika ing hake mengkono-mengkono ziarah bitajannubi kelawan menghindar anir riya saing riya wa tazayyuni lan paes-paes menghindarlah dari dalam kalau berkunjung ya kamu harus menghindari riya dan menghias-hias diri supaya kelihatan bagus. Ya berat wong ar-ru'yah bisatur riya. Ar-ru'yah bisatur riya. Kalau berkunjung berarti kamu dilihat oleh yang kamu kunjungi. Kalau kamu dilihat itu bisa menjadi dasar dorongan untuk riya. Ya, riya karo ru'yah itu. Pancene piye wong? Asal katane padha. Nah, ya harus mewaspadai diri supaya tidak riya. Jenenge wong ngobrol, kamu bisa merasakan sendiri kalau ngobrol dengan orang itu, ya di tengah-tengah obrolan itu seringkali muncul aja dorongan untuk membanggakan diri itu, walaupun dengan cara yang seolah-olah tidak, tapi sebetulnya tetap saja membanggakan diri. Ya Allah, ya Allah. Wa qaul lagwi lan ucapan kang muspro, ucapan sing ora paedah, wal ghibati lan rasan-rasan, menghindari riya, menghindari tazayyun, menghindari ucapan yang tidak berguna dan menghindari ghibah. Iki kok sangel kabeh pune cah wedok bar wis saiki. Cah wedok kon jagongan ora rasan-rasan wis angel sak bombo. Wedok rasan-rasan niku. Aku nek roh wong wedok do rasan-rasan ya Allah Gusti. Nek rasan-rasan. Rasan-rasan. Kate labire dipicak-pincuk. Ya Allah Gusti. Getol temen. Itu harus dihindari kalau berkunjung. Wa nahwi dzalika lan padane mengkon-mengkono riya tazayyun ya qaulil lahwi wal ghibah. Fayauda mongko yen to bali alaika ing atase sira wa ala akhika
lan ngatasi dulur ira apa alwabalu kerusakan. Kalau kamu tidak bisa menghindar dari riya, tazayyun, ucapan yang sia-sia dan ghibah, ya kamu dan saudara yang kamu kunjungi itu akan malah menemui kerusakan, akan rusak lagi malahan. Maksudnya silaturahim karena berkunjung itu merupakan salah satu mutiara ibadah, tapi karena tidak bisa menghindari riya, tazayyun, menghindari ucapan sia-sia, omongan, menghindari omong kosong dan ghibah, malah jadi mendapatkan kerusakan. Walaqad hukiya la mongko iki teman-teman wis den critakake annal Fudaila sedune Syekh Fudail wa Sufyana lan Syekh Sufyan Ats-Tsauri rahimahumullah iku tadzakara padha omong-omongan sapa karone Syekh Fudail lan Syekh Sufyan. Fabakaya mongko nangis karone Syekh Fudail lan Syekh Sufyan. Faqala mongko ngendika sapa Sufyan Syekh Sufyan Imam Sufyan Ats-Tsauri, ya Aba Ali, duh Abu Ali kunyae Syekh Fudail ramane Ali. Kunyah. Arju ngarep-arep ingsun ana ya ingsun ing majalasna ing ora lungguh sapa ingsun majlisan ing nggon lungguh arja kang luweh den arep-arep lana kedue ingsun min hadal majlisi tinimbang ikilah majlis. Syekh Sufyan berkata, aku berharap ya tidak ada pertemuan dan percakapan yang lebih kuharapkan daripada pertemuan dan percakapan kita sekarang saat ini. Iku jarine Syekh Sufyan. Faqala mongko ketika sapa Al-Fudail Syekh Fudail, majalastu majlisan ora lungguh sapa ingsun majlisan ing majlis akhwafu ya akhwafa ingkang luweh nguwatirake alaya ing atase ingsun min hadza tinimbang majlis iki. Iki padha karo ceritane Syekh Abu Bakar karo Syekh Abu Bakar Al-Warraq karo salah seorang ahli ma'rifat yang sudah diceritakan di depan ya. Syekh Fudail berkata, aku malah berharap ya, malah menurutku tidak ada majelis yang paling mengkhawatirkan bagiku, paling menakutkan bagiku dari lebih dari tidak ada pertemuan yang lebih menakutkan bagiku ketimbang pertemuan kita saat ini. Ini paling menakutkan ini. Pertemuan ini paling membuatku khawatir. Faqala mongko ngendika sapa Syekh Sufyan, wa kaifa ya Aba Ali? Kepriye ya Aba Ali, ya Abu Ali? Lah, terus putih kok ngoten. Bagaimana kok begitu? Qala ngendika sapa Fudail, sapa Syekh Fudail, alasta ana ta ora ana panjenengan niku takmidu nyejo panjenengan ila ahsani haditsika maring paling baguse cerita panjenengan fatahaddatsani mongko fatuhadditsani mongko nyritakake panjenengan ing kula bi kelawan hadis wa ana lan kula niku amitu nejo kula ila ahsani ma ing maring paling baguse barang indika ing dalem sanding kula fadastuka mongko ditakake kula ing panjenengan bi kelawan ma fatazayyanta mongko menghias-hias diri panjenengan li krana kula wa tazayyantu lan menghias-hias diri kula laka krana panjenengan. Lah ini tadi kan panjenengan sengaja menyampaikan pembicaraan yang paling baik
yang paling indah untuk panjenengan sampaikan kepada saya. Dan demikian juga saya juga mencari hal yang paling baik yang bisa saya sampaikan kepada panjenengan. Ya. Maka fatazayyantu, maka engkau maka panjenengan menghias-hias diri demi saya dan saya menghias-hias diri demi panjenengan. Fabaka mongko nangis sapa Sufyan, Syekh Sufyan. Ya. Maka Syekh Sufyan benar menangis mendengar itu ya. Tazayyun itu sangat dekat kepada riya. Faya juga mongko wajib apa antakuna ento ana apa mujalah satuka ya. Jagungan ira lil ikhwani maring pira-pira dulur wa mulaqatuhum lan pertemonine sira ing hum ing ikhwan iku alamik darin ing atase takeran qasdin kang sedengan wahtiyatin lan ngati-ngati wa nazorin lan angen-angen latifin kang lembut kang setiti. Maka wajib pertemuanmu dan percakapanmu dengan ikhwan, dengan saudara-saudaramu itu harus dalam takaran yang sedang, tidak berlebihan, dan harus dengan kehati-hatian dan dengan pemikiran yang teliti. Untuk apa? Untuk menghindari riya tadi, menghindari tazayyun riya, menghindari omong kosong, menghindari ghibah. Kalau begitu fala yakdahu mongko orangnya cati opo dalika mengkono-mengkono mujalasah lan mulaqah hina idin ing dalam nalika iku fi uzlatika ing dalam uzlahira wa tafarrudika lan mencil ira anunasi sayang menungso. Kalau kamu bisa melakukan seperti itu ya dengan kehati-hatian dan lain sebagainya itu, maka pertemuanmu dan percakapanmu dengan saudara-saudaramu itu tidak menciderai, tidak merusak uzlahmu, tidak merusak tafarrudmu. Wala yaudu lan ora bali alaika ing atase sira wala akhi kalan ing atase dulur ira ya wala yaudu lan ora bali apa zalik ngono apa zalik pertemuan mujalasah wal mulaqah alaika ing atase sira wa ala akhi kalan ing atase dulur ira bidororin kelawan kemelaratan wa afatin lan bahaya. Sehingga pertemuan itu tidak membawa kerugian dan bahaya bagimu dan bagi saudaramu. Bal bi khairin kathirin, balik kelawan kebagusan kathirin kang akeh wa naf'in lan manfaat azimin kang agung. Ya. Bahkan sebaliknya pertemuan dan percakapanmu itu membawa kebaikan yang banyak dan manfaat yang besar. Wallahu ta'ala Gusti Allah al-muwaffiqu zat kang paring pitulungan. Fa in kulta mongko lamun takon sira ya fama mongko ta apa iku ya ba'asuni kang iku apa bangkitake ing kula bangkitake apa ma ing kula fama utawi apa iku ya pasune bangkitake apa mak ing kula alal uzlati ing atase uzlaanin nasi sange menungso wa tafarrud lan mencil wa yuhawwinu lan ngentengake apa mali ing atase kura dalika ing kono-kono uzlah lan tafarrud. Apa yang bisa membangkitkan semangatku, membangkitkan kehendakku untuk beruzlah dan bertafarrud, yang bisa menjadikan uzlah dan tafarrud itu menjadi ringan bagiku. Fa'alam mongko ngerti sira annalladzi yuhawwinu
Setune perkara yuhawinu kang gawe enteng apa ladzi alika ing ngatasi sira dalika ing mengkono-mengkono uzlah lan tafarrud iku salah satu umure ana telu pira-pira perkara. Ahadu ta salah sijine telu iku istighraqu auqatika, mencurahkan ngentekake pira-pira wektu ira fil ibadati ing dalam ibadah. Fa inna fil ibadati mongko sedune iku tetep ing dalam ibadah sughlan kesibukan, ketungkul. Ada 3 hal yang bisa menjadikan uzlah itu ringan bagimu. Yang pertama, mencurahkan waktumu untuk ibadah, karena ibadah akan membuatmu sibuk. Wa anal istiqnasa lan sedune bermesra-mesra binasi kelan menungso iku min alamatil iflasi, setengah saking pira-pira tandane bangkrut ya. Bercengkerama dengan dengan getol dengan sesama manusia itu tanda-tanda kebangkrutan. Kebangkrutan apa ya? Kebangkrutan dari ibadah lahir batin itu. Fa idza ra'aita mongko nalikane ningali sira nafsaka ing awak dhewe sira iku tatatol lau ngepingini sapa nafsuka ila mulaqatin nasi ngantase nemoni menungso wa kalamihim lan gunemi menungso min ghairi hajatin saing tanpa hajat wa dururatin lan darurat fa'lam mongko ngerti sira inna zalika sunne mengkono-mengkono kepinginan sing tanpa hajat iku fudulun kesia-siaan saqahu kang giring hu ing fudul apa alfaragu nganggur wal batoru lan apa lacut iku lacut itu kehendak untuk melanggar, aturan itu lacut bator. Kalau engkau melihat dirimu ingin bertemu orang dan bercakap-cakap dengannya tanpa ada hajat, tanpa ada kebutuhan dan tanpa ada kedaruratan, kebutuhan yang mendesak, maka ketahuilah bahwa itu adalah kesia-siaan yang muncul karena kamu nganggur. Ini digiring oleh keadaan nganggur dan lacut dan karena kamu tidak sungguh-sungguh dalam kehendak menekuni ibadah. Walaqad ahsana lan yakti teman-teman wis bagusake sapa man wong kala kang ngendika sapa man fi hadal makna ing dalem ikilah makna piye ngendikane, maka bagus sekali apa yang dikatakan orang tentang hal ini. Piye ngendikane? Innal firagha ila salamika qadani wala rubbama alimal fudul al farihu. Innal firagha sedune nganggur ila salamika maring nguluk salami sira. Nguluk salami tegese ya menemui iku qadani nuntun apa faragh ing ingsun wala rubbama amila lan yekti kerep-kerep agawe nglakoni alfudula ing kesia-siaan sapa alfarihu wong kang nganggur. Aku menemuimu ini karena aku nganggur dan memang seringkali orang nganggur itu lalu melakukan hal-hal yang sia-sia. Mergo nganggur terus ya mau terus remi barang mergo nganggur ya. Mergo nganggur. Karena nganggur lalu melakukan hal-hal yang sia-sia. Fa anta mengko ta sira ida anakta nalikane memeluk sira, merengkuh sira. Ngrangkul sira anaka iku gulu.
Ya, gulu iku unuk iku gulu. Ngerangkul iku tegese nemplek, saling menempelkan leher. Ngerangkul, saling menempelkan leher ngerangkul. Ida anak tanalikane ngerangkul sira al ibadah ing ibadah. Pihak-pihak lawan sak temene ibadah, wajat ta mengko nemu sira halawatal munajati ing manise munajat. Ya, munajat artinya bercengkrama dengan Allah. Fasta'nasta mongko beramah tamah sira bi kitabillahi subhanahu kelawan kitab Allah subhanahu wa taala iku Quran. Engkau beramah tamah dengan Quran. Engkau bercengkrama dengan Allah dan beramah tamah dengan Quran. Kalau engkau merengkuh ibadah dengan sungguh-sungguh, maka engkau akan menemukan manisnya bercengkrama dengan Allah dan engkau akan beramah tamah dengan Quran. Wastaghrul talan ketungkul sira anil khalqi ingat saking menungso sehingga engkau menjadi sibuk tidak sempat berhubungan dengan manusia, dengan makhluk. Wastauhastalan wegah sira min sohbatihim saking ngancade menungso wa kalabihim lan gunemi menungso sehingga engkau segan ya ogah-ogahan untuk bersama-sama dan bercakap-cakap dengan manusia. Wa fil khabari lan niku tetep ing dalem khabar ing dalem hadis anna Musa alaihissalam utahe sedune Nabi Musa alaihissalam kana iku ana sapa Nabi Musa idza raja'a nalikane kundur sapa Nabi Musa al munajati saing munajat marang Gusti Allah iku yastauhisu ya wegah sapa Nabi Musa minan nasi saing menungso. Nabi Musa itu setiap kali pulang dari munajat, Nabi Musa itu ya, munajat menyendiri di tempat sepi ya, di puncak gunung. Setiap kali pulang dari munajat dia menjadi malas berhubungan dengan manusia. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa ku ya alu dadiake sapa Nabi Musa usbuaihi ing driji loro Nabi Musa fi uzunaihi ing dalem talingan loro Nabi Musa. Jadi dua jarinya dijadikan disumpelkan ya, ditutupkan ke telinganya ya. Karena tidak mau mendengar omongan orang, malas mendengar omongan orang. Li Allah yasma'a supaya ento orang krungu sapa Nabi Musa kalamahum ing gunemane menungso. Wa kana lan ana apa kalamuhum gunemane menungso indahum mungguwe Nabi Musa fin iku fin nufuri tetep ing dalem ndadekake mlayu wal wahsyati lan ndadekake wegah ya fi zalikal waktu dalam kono-kono wektu kaaswatil hamiri kaya pira-pira suarane khimar, suarane keledai ya suarane khimar pancen ya nyebai tenan tau kurang ora suara khimar paling nyebli suara khimar. Jadi bagi Nabi Musa itu suaranya manusia ini membuat kepengen lari dan membuat malas mendengarkan seperti suaranya khimar pada waktu itu. Makanya beliau menutup telinga dengan jari supaya tidak mendengar suara orang. Ya. Fa'alaika mongko wajib ing atase sira bima kelawan barang qalahu kang ngendikake hu ing ma sapa syekhuna guru ingsun rahimahullah. Piye ngendikane gurune Imam Ghazali? Irda billahi sahiba wa zarin nasa janiba sadiqil wudda syahidan kunta fihim wa ghaiba qalibin nasa kaifa syi'ta tajidhum aqariba. Irda ridho sira billahi kelan Gusti Allah apane sahiban kancane wazar lan ninggal sira annasa ing menungso janiban hale ngedoi. Sudahlah puaslah engkau puaskanlah dirimu hanya dengan berteman dengan Allah saja dan tinggalkan jauhi manusia. Ya.
Shadiq benerake sira, nemenake sira, sungguhkanlah ya. Sungguhkanlah ya. Nemenake sira alwudda ing cinta ya. Syahidan iku hadir kunta ana sapa sira fihim ing dalam menungso wa ghaiban lan gaib ora hadir ya. Sungguhkanlah cintamu kepada Allah itu baik dalam keadaan kamu hadir bersama-sama dengan manusia ataupun tidak bersama-sama dengan manusia. Selalu fokus kepada Allah, apakah dalam keadaan berkumpul dengan manusia maupun dalam keadaan sedang menyendiri. Qalib mola mali sira annasa ing menungso kaifa ing kepriye sik takarep sira tajid mongko nemu sira hum ing menungso aqariban ing aqariba sirat mental jumo aqariba ing pira-pira kala jengking. Manusia itu kamu bolak-balik macam apapun, ya mereka itu diapa-apakan ya tetap kalah jengking. Kalah jengking itu ya bahaya, bisa ngentup manusia. Pada saatnya akan menyakiti. Ini dawuhnya gurunya Imam Ghazali. Wasani utai kang kaping pindho iku qat utamai, megot toma. Toma itu mengharap-harapkan sesuatu dari ya, mengharap-harapkan sesuatu anhum saking menungso bimarrotin lan babar pisan. Ya. Fayuhawinu mongko la Fayahunu ajane iku rasa ditasdid ta. Fayahunu mongko dadi enteng ngono. Fayahunu mongko dadi enteng alaika ing atase sira apa amruhum urusane menungsa li annaman krana sedene wong latar juga ora ngarep-ngarep sira nafahu ing manfaate man wala takhafu lan ora kuwatir sira dararuhu ing bahayane man fawujudu mongko utawi anane man wa adamu lan ora anane man niku sawaun padha wae. Yang kedua, caranya ya kamu memutus keinginan apapun dari manusia sama sekali. Jangan menginginkan apapun dari orang lain sama sekali. Jangan mengharapkan apapun. Sehingga urusan mereka menjadi ringan bagimu. Kamu tidak perlu memperdulikan mereka karena kamu tidak menginginkan apapun dari mereka. Karena orang yang tidak kamu harapkan manfaatnya dan tidak kamu khawatirkan bahayanya itu ada atau tidak ada sama saja. Wujuduhu ka'adamihi, adanya sama dengan tidak adanya. Ada atau tidak ada sama aja. Kamu tidak perlu memikirkan. Wasalisu ta kang kaping 3 iku tabassuru afatihim, mewaspadai pira-pira bahayane menungso wa tadzakkuru zalika lan ngeling-eling mengkono-mengkono bahaya wa takarruruhu wa takarruruhu lan bulan baleni pengeling-eling ala qalbika ing atase ati ira. Mewaspadai bahaya-bahaya yang bisa datang dari manusia dan mengingatkan itu sesering mungkin di dalam hatimu. Li'anna hadhil arkana krana sedune ikilah pira-pira rukun asalasata kang telu ida lazim taha nalikane netepi sira ing arkan tarat taka mongko nolak apa arkan ing sira ansobatil khalqi saking ngancane makhluk ila babillahi taala maring ya menuju maring lawang Allah taala. Kalau 3 ini kamu tekuni maka 3 hal ini akan mendorongmu menghindari berkumpul dengan makhluk agar kamu kemudian terdorong untuk menuju kepada pintu Allah.
taala ya wa tafarrudi lan maring mencil li ibadatihi karena arah ngibadah marang Allah ya. Dan kemudian kamu mengasihkan diri untuk beribadah kepada Allah wa habbabathu lan dadekake demen apa arkan hu ing tafarrud ila kamaring sira. Tiga hal ini akan menjadikan kamu senang mengasingkan diri. Wa alzamatka lan ndadekake tetep apa arkan ing sira babahu ing lawange Allah. Dan tiga hal ini akan menjadikan kamu mantap berdiam di pintu Allah. Wabillahi lan iku tetep kelan Allah at-taufiq utahe pitulungan wal ismatu lan pangreksa. Dan semoga Allah memberikan pertolongan dan perlindungan ya. Al-aqustahisu wallahu a'lam.